Óibo de foila cúrur mazé maiyafuaindor zoriya. Aró beci hoó. Hozorot Yusuf alaihissalatu wassalamore Ela Azize Misor bade beçaindore, hóraf maiyafuainde beçain tok gorí beçai beçai bare, ói no ói? Maiyafua zibá eçe lain tain beci táki, balla beçai tiañ beci de, kiyá telefonot, ói ne, telefonor mazé mozar mozar hotá ókkol hoile, ó bade maiyafuainde gar foorot kuli aró alga morotfuaindore dahái tiañ lor ki no lor, no lor, bái no lor. Handa handa de ar gura no de, gura gar fonde gura dahái, eddur bole eddur lagniya, hoddur. Ba buzón naki? Arekká lamile de 2 lak, arekká lamile 3-4 lak, arekká lamile Malaysiar bole 1000, ere 6 lak. Ói giyé. Inna kaidakunna. Maiyafuaindor todbir, ísara beci kiyal gorí soilla no, toó olop baziba. Ela Azize Misor de Yusuf, tui bekosur de aró tottú hono gobá forman asé né? Yusuf hoódde ere kamarar bútore gobá hoçé fai. Ere forman hoçé fai, mor hotá óile biccác goríbo, mui uggwá gulam. Atikka zaat de gura fua uggwá dulai malike. Zibá mati no fare, aijjó mat no fure, óde gura fua ere molla gobá dibo. Allaye tuáñra gura fuar awaz kúli de, tinnúa gura fuaye bac fore te ó maittíl de ere, uggwá ibá, ar uggwá maye fualla boddua dil de namazor maze, nofoli namazor maze juab no de Boni Israilor uggwá boro buzurgo zena goijje buli tuhumot lagail de kulor fuaye gobá de. Ar uggwá maiyafua fua kulor loi dud de ere, bacca sowari dar, "Walla mor fuare tui endilla goris, fuaye hotá no more endilla no goris." Ar uggwá maiyafuare fattór marer. Maiye hoódde, "Alla, tui mor fuare endilla goris, fuaye hoódde, Alla, tui more endilla goris." Endilla maar kulor maze, dud háibar zomanar maze, maittíl de bútore, tinnúa fuar bútore, Hozorot Yusuf alaihissalatu wassalame gobá adar de, "Ó bacca sáb, fuaye gobá endilla de endilla." Ana, "In kana qamisuhu qudda min duburin fa hiya minal kazibin." Ana, zodi komis zodi ki ódde óile, fisóttu fara ódde óile, ana, maiyafua kosurman, fa hiya minal kazibin, fuaye hoódde maiyafua misár bútore. Wa in kana qamisuhu qudda min qubulin, komis zodi kurta zodi muúntu fara ódde óile, Yusufor hotóri. Fa sadaqat wa huwa minal kazibin. Fuaye hoódde zodi kurta gan no de, no de dila kurta gan diya arab dila. Les zodi fisóttu fara óile, Yusufor kosuri, maiyafuar kosuri, muúntu fara ódde óile har kosuri? Ya Yusufe sula suli dóra, maiyafua zákka mara mati fari giyé de, muú morgan, siri giyé goi, tuli giyé goi. Yusuf dóur der, maiyafua kurtar les dóri dainne, har kosuri? Ba buzón niki, ó báin, hoicca báin, waz no buzó tuáñra? Maiyafuar kosuri. Ó Allah! Yusufore Zulaihaye hát tular uore tulilo. Allah pakor kudurotir ayat forilo, Yakubor cera forilo. Yusufore dóri felle, lamat tarar górot zai. Zulaiha bolo giyói Yusufore loibálla. Muk kúliya hoi no fare nizor camir muúntu zai. Zulaiha bolo giyói Yusufore loibálla. Are, Yusufor kurta fara muúntu ne fisóttu sai. Kurta muúntu ne fisóttu fara sai, kurta fara de muúntu. Fisóttu eturat Azize Misor hoódde, "Ó Zulaiha, tui Allare dóra goi, tuáñra Robba di beci bodda." Ente hoói na hare beçare birai, decót hotá bodda ói giyói. Beçi ende failla de no fare. Ó bazi fara to bole zor mara, hoitta aro hoibo de. Malaysia gele rukko bole fura iye bole no hoibo. Hoibo de rinna. Failla zodi mela hoi zai baille, Allar rahmot tara batta kothin nai paribo. Maincór hotá ar faribo, maçó mela hodo bole. Are Tirmizi Corifor somoi de Tirmizi. Uggwá maiyafua loi hotá hoór Hozorot Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha rawi. Ekzone hoódde mor beça, uçór tuillar mazé hoódde mora, mora uçór kiyór dóilla, gustor dóilla, hoóre bóle, waz. Ete ken lor beça na. Ibar bóle beça, Hozorot Aisha ye bóle de, ibar beça bóle, ki hoódde, mora uçór gusto murat tulla zendilla, endilla. Ki hoiyé de? Muku uçó zodi beça uddú óile, háibar laikka no uddú óile, gusto zodi murat tulla uddú óile, hondilla duk gorí ana foré. Elaye mottu mor beçare, hétun duk gorí ana foré, en hoódde no buzón niki? Ar ekzone hoódde mor beça be thánda, añí gúm zade ekkuwar binna uçó de ki hoiyé de bodda. No buzón niki hotá? Mor beça be thánda, añí gúm zade, gúm hári hári, ekkuwar hoódde uçé de. E maiyafuainde dolo óile ki goré de? Beçaindor hotá ókkol hoó de, ar maincór hotá faile, ó baade, madrasar hoóre zamani asé, hoile ami lekto faiba. Thane de baade, beçafuainde. Era Misirot táka gura mochúr ói giyói. Óta azi to Misiror bibi Zulaiha bóle, nizor góror gulam loi bóle hóraf óiye, gulamore bóle zena goitto lagi, burai goitto lagi. Obadi decor razar zodi bibir bonnai óito óile, nizor bibir bonnai bóli honó beçai hoibo né, hoó na. Yusufore loi zai baade ziyól hánat golai di. Hoçé golai diyé goi? Ziyól hánat golai di baade Hozorot Yusuf alaihissalatu wassalam ziyólot goli giyé goi. Decor mazé hotá no furare, maiyafuain ókkolor hotá ókkol huar roiyé. Ar ek din Zulaihaye ki goijjé hoibar né? Hozorot Yusufore ziyólottún nelai ekkán foradar mazé eri baade decor maiyafuain ókkol beci beci dhahai cúndori buá garai. Fottí ekzonore uggwá uggwá sep diyé. Ki diyé de? Fottí sep. Ekkán ekkán dás suri diyé. Foradar bútore Yusufore buá garaiyé. Hoó de añí zettún no hoiyé ettún tuáñra sep no haçiba. Aste gorí fordar rosi tán maijjé, sep haçe óiye. Fottí maiyafuainde sebor ata bad do nizor ól haçi félaiye. Zulaihattún Yusufolla ador no táito, haramilla Yusufore ziyólot no dito. Abar sai no faito, hátor angul haçi félaiyé. Yusufor jolwa sai, Zulaiha fol giyói Yusufore loibálla. Muk kúliya hoi no farer nizor camir montu zai. Zulaiha fol giyói Yusufore loibálla. Buzón no bái, hálot beci gorom, ól haçi aró bekkúne. Ela Zulaihaye hoódde, tuáñra tikka nozor dikko de, ól haçi félaiyo. Mane, mor góror mazé gura táte táte dhoóñr óiye de, mui monore keéngorí solim. Tuáñra fara fara mor bonnai goródde, atikka deki tuáñra bekkún biyuc ói giyói. Mui zodi fottín dehón dóri, mon loi no mate dóri, mor hotá no fúne dóri, ó mor bóinain, mui Zulaiha keéngorí bordac goittóm. Ziyólot fori roiyé, lamba thaim ziyólot giyé goi, Zulaiha buro giyé goi, nizor cami mori giyé goi. Ó bái, Hozorot Yakub alaihissalatu wassalam haram mazé táki goi, Yusuf ziyólot golibar fúañti fúañti ar duwá manúic óile, hoçé? Ziyólor bútore ar duwá manúic óile, Hozorot Yusuf alaihissalatu wassalamore ziyólor manúic bekkúne ador gorér, izzot gorér. Kiyá, thík thák ki goillé duwá? Nekkar manúic ziyólot goillé de bekkúne izzot gorér. Héçe bútottún duwá maincé Yusufore hoódde, Yusuf, añára de yián sópnot dekí, óre ki dekkó de? Ekzone hoódde, mui matár uore ruti loiyóm, taike kuittái kuittái háfilat de homor. Sókkolor hotá hoódde. Ar ekzone hoódde, mui angur musori, baccar roc banai ar corab banai hábor de homor. Hozorot Yusufe tarare hoódde, tuáñrare mui hána háiba de, tuáñrare hána háibar fúañti fúañti kúabot tabir di. Hozorot Yusuf alaihissalatu wassalame nizor manúic duizonore dinor hotá hoó cúru goijjé, dinor torof dawot diya cúru goijjé. Ere bútore ekzonore kúabot tabir de, tui ankorib ziyólottún neri zabi goi. Neri zai baade tui baccar uggwá beci dhakor ki bonibi, hádim bonibi. Ítare ziyólot diyé, baccar bátor mazé ki diyé de? Bic diyé de. Ar ekzonore hoódde, tore baccaye ki goribo zane, kosur yiánor mazé fañsi dibo. Kosurot ki dibo? Tore kosurot fañsi dibo, tore fañsir mazé táki dibo de, ere faik ókkole tor matár mogozore kuitte kuitte aibo. Ita hoódde mui no dahóm, no dahóm hoile no óibo, tui dekós, tuáñra hoiyós kiyá no giyé goi. Etolla hoó, zare zare fañsi no goriba. Aijja tore sókkole dekó, añárar hoicca bái ókkole misá hotá beci hoó, Fáca gore fáca hotá no hoiba, cópponor hotá, dekíle dekí hoiba, no dekíle no dekí hoiba. Zare tuáñttún dile gom lage, buzí fare de maincóre tui kuwabot tabir diba. Buijjó né báiyain? Hotá buzón né, naki no buzón? Tuáñrattú ar mor awaz hotó fúnte mone hoibo. Tor din lattám mane mor awaz bade garam burma hono awaz no aiccé. Ó bazi, ó to cúkuriya, waz mane añí mui mendangel fuaiyó de yián. Tor din noni lattám. Hone mate, mole mosud basi, onna mole mosud dóriba. Kuran tatta diyan sana gore garam burma kessú buzí no fari. Tatta diyan saille, to garam burma to hano di di mole de bole. Ere manúic zibá ziyót fal ói zaibo, bacca tákile aró córaf bana hábaibo. Ibáre hoódde, ekkena gorí baccaré hoiyó na, aró bekosúr manúic asé bóli. Honó kosúri sára ziyót gorá diyé, e dibar hotá yó nái. Bacca aijja misil mori giyé goi. Yusufor ziyót táin 20-30 bosór ói zargoi. Allahu Akbar, Allah. Nobi ókkol hondilla emtihán goijjé. Allah nizor nekkar manúic ókkol hondilla emtihán goijjé. Allah hoódde Yusuf, e bái, ikká diyan do. Allah hoódde Yusuf, tui añáre kiyólla no hoós? Añáre hoiyós tui. Aijja misilor hóbor kiyólla hoitó hoiyós? Añáre to ziyót táa foribo. Ziyót táa aró bari giyé goi. Hozrot Yusuf aláihis salátu wassalam ziyót táa giyé goi, Zulaiha buro giyé goi. Ze hone ki Yusufor hóbor aní dile, Zulaiha ettí ekká, Zulaiha ettí ekká di fele, har hóbor loi bái? Yusufor hóbor loi. أمر على الديار ديار ليلى، أقبل ذا الجدار وذا الجدار، وما حب الديار شغفنا قلبي، ولكن حب من سكن الديار. Lailar farattún hoiyum oinna zatte re, ene, Lailar ó dhebalore abba der, zoli abba der, أمر على الديار ديار ليلى، أقبل ذا الجدار وذا الجدار. Dhebalore abba der, hono de abba. Kabul nikil, Mojnun nai, manje gusallor ó Mojnun, tottú ki óiye, tui dhebalore kiyólla cúndor, eto tottú وما حب الديار شغفنا قلبي. More dhebalor muhabbote fol goijjé de no, mor kolbore mutuwajji goijjé de no, ولكن حب من سكن الديار. Ó dhebalor bútore uggwá mor muhabbot fori roi giyé de, ibar muhabbote more dhebalore cúm diya abar. Ó bazi ókkol, Zulaihaye Yusufore sai no fare, suk ado giyé goi. Yusuf Allah hante hante Zulaiha suk giyé goi. Hone ki zodi Yusufor hóbor hoile, dadi hoi hóbor hoile mottor ek tiya di fele. Yusuf ziyót táa giyé goi, lamba cómoi giyé goi, 40 bosór giyé goi. Ar ek din bacca kuwabot dehédde, ki dehér? Bacca kuwabot dehédde, ó bazi, diyan kuwab dehér, ekkán kuwab dehédde, háñttuwa boli goruye, háñttuwa lara gorure há feler. Hoba boli goruye, Allah Kuranot hoódde, tará mui hobor de no de, abar mor mosjid Yusuf zolai kissú iyan gorí na. Háñttuwa boli goruye, háñttuwa lara gorure há feler. Arekkán dehédde háñttuwa boli dana sora, háñttuwa fuara dana sora há feler. Bacca kuwabot dekí baade, fali menar mazé hotá yián tuillé aziya mui. Kuwab ekkán gá dekílum. Fali menar MP ókkole hoódde, montiri ókkole, ذلك أضغاث أحلام وما كنا بتأويل الرؤيا بعالمين. Hoódde, e hono kuwabor asó asó bacca sá. Añárattú kuwabor tabir mabir to ki nai? Elom nai, ذلك أضغاث أحلام. Iín hono kuwabor hoódde asó asó hotá ókkole. Ó, Yusufor hotá etodin baade monot uiththé. Baccar no hoó, Allaye tar koumottú Yusufor cúaris goittó hoilé, noiya uggwá bacca ói zai fare, Azize Misirore, hotá yián no hoó. Atikka monot uiththé kuwabor hotá hoiyé mottor. 110 bosór baade. Hoódde ziyót uggwá manúic asé, beci nekkar manúic, añára endilla endilla kuwabot tabir dóriya. Etún mazé baccaye hoódde manúic ibá kali ógoi. Hozorot Yusuf alaihissalatu wassalam dhak marer, "Ya Yusuf, tuáñre baccaye dhakar, kuwabot tabir dibálla." 40 bosór baade zodi ziyólottú neelibálla mouka óile hondilla kúci laibo. Hoódde mane, Hozorot Yusuf alaihissalatu wassalam